Otima. Anca solo el suo. Bravo! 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 Sì. Bravo! Su le mani, su le mani, su le mani.